Аҟәатәи адоуҳатә ҵараиурҭа аартра хықәкыс иамоуп аԥхьаҟа аԥшьаҭыԥқәа рымаҵ зуа, анцәа иашьапкуа аԥсуа қьырсиантә уахәама ԥхьаҟа изго реиҵааӡара. Ари адоуҳатә ҵараиурҭа аартра иалахәын Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамбеи, аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиеи. Аиԥылара аарту Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан иҳәеит, зҵара иацызҵарц азы дара рҵараиурҭахь имҩахыҵыз астудентцәа ргәыӷрақәа шрыдырҳәало атәы. Христос жәҩан иҟоу ҳаб иаҳирбаз иԥа ахшаа заҵәы, аԥсрала аԥсра даиааит, адамра зҭақәазгьы аԥсҭазаара риҭеит. Ԥсра зқәым ауаҩытәыҩса зусҭазаалакгьы ажәларқәа аԥсабараҟны инхо издызкылаз ыҟоуп, ихазҵаз ыҟоуп, ихазымҵаз ыҟоуп. Аха уи иаҵанакӡом иара иҳақәиҭу Христос, иара Вифлеем диины, Иерусалим нас дкыдырҵо, аха ахымш рзы дгыло иҟоу аҳәамҭа аҵакы аилкаара абри иахьа Аԥсынтәыла ахьынӡанаӡааӡо иахьа имаҷхеит ҳәа са избоит, шәаргьы ижәбоит ҳәа сгәы иаанагоит, абри шәара, абра иахьа иааҳартуа аҵара ҭыԥ ишәҵо, нас иззымдыруа идшәырҵо Анцәа амч шәиҭаат. Аҟәатәи адоуҳатә ҵараиурҭаҿы аҵара рҵалоит 17-ҩык астудентцәа. Дара рыбжьара ирацәаҩуп иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылгахьоу. Ари адоуҳатә ҵараиурҭа иалго иоуеит алшара аԥхьаҟа адоуҳа аганахьала иҵара ацҵаразы анаҩс аԥшьаҭыԥқәа рымаҵ аура. Таир Аршба раԥхьатәи аушьҭымҭа иоуп. Иара иахьа акафедралтә уахәамаҿы аус иуеит, иҳәоит адоуҳатә мчы ӷәӷәак шимоу атәы. Анцәа имчала, акафедральный собор аҿы, аԥшьаҭыԥ аҿы амаҵ зуеит. Уи доуҳак мчқәа аанагоит, нас агәаҳәара ара уанааилак, уанаанагалак, адоуҳа агәаҳәара абацәа акәыҵа рҳәоит, акуа рҳәоит, доуҳала удырӷәӷәоит, нас иаҳа-иаҳа Анцәагьы бзиа дубоит, убыс абацәа рыла, ацхыраарала убыс сааит. Камантәи аԥшьаҭыԥ аиҳабы аб Игнат иқәгылараҿ иазгәеиҭеит Аԥсны жәытәнатә аахыс ишқьырсиантә ҳәынҭқарраз, иахьа ишмаҷым аԥшьаҭыԥқәа, ишыҟоу алшара Анцәа имаҵура аԥсышәала амҩаԥгаразы, уи ҳбызшәа аҿиаразы кырӡа шаҵанакуа. Иахьабалакгьы ауахәамақәа гылоуп, хыхь ашьхақәа рҟынгьы, амшын аҿықәа рҟынгьы, ҳқьырсиан культура ианхьысҳазгьы аамҭақәа ыҟан, ианхьысҳаз, аха зегь акоуп, ес иҟалалакгьы, ԥхьаҟа ицоит, уаҩы-зегьы аамҭа, шәара ишыжәдыруа еиԥш, иҟан асовет мчра аан, аԥсуа ԥсышәала ицәажәаӡомызт ауахәамақәа рҟны, ишыжәдыруа еиԥш, ԥсышәала ицәажәозгьы адинхаҵара маҵзуҩцәа, аԥшьаҩцәагьы ыҟаӡамызт, аҵара аиурҭақәа рахь ирыдыркылаӡомызт, даара иуадаҩын асеминариақәа рҭалара, даараӡа иуадаҩын. Аха шәа иахьа ишыжәбо еиԥш, ауахәамақәа ԥсышәала ицәажәоит, ԥсышәала иматанеиуеит, анцәа ирыҳәоит, абра аб Никита Адлеиба, аб Далмат ишыжәдыруа еиԥш, уахгьы-ҽынгьы анцәа иҳәоит, ауахәамақәа рҟны анцәа имаҵуҩцәа маҷҩуп. Убри азы ҳа ҳақәгәыӷуеит абыржә ҿыц иҭалаз аучилишье ахԥатәи апоток иҵегьгьы иацԥыҳәаны аҵара рҵап ҳәа, ацхыраара арҭап ҳәа аԥсуа уахәама, аԥсуа ԥсҭазаара адинхаҵаҩцәа реидкыларазы. Ари аҵараиурҭаҿы алекциақәа ирыԥхьалоит ауахәама амаҵзуцәа, дара аԥсуа доуҳа иадҳәало амаҭәарқәа инарҵауланы ирхыслоит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Басруков, Аԥсуа телехәаԥшра.